Danki Señor, bo meresé, oh Dios, bo ta Dios. You are God. Danki Señor pa bo presencia. Oh Dios. Oh, hermanito Dios, segun nos a halsa bo. I segun e siman aki nos para ketu, Señor, i recorda. Segun nos para ketu, Dios, conmemora. Segun den forma special nos pone atencion, oh Dios, na loke a sucede den cruz di Calvario mas di 2000 aña pasa. Oh Dios, meskos ku den bo palabra ta bisa, e kolebra halsá riba e staka a wòrdu halsá den desierto, ora kolebranan venenoso tabata pika hende, kousa enfermedat, kousa tristesa, kousa doló, kousa malesa, kousa morto, oh kousa desgrasia, Dios, kousa separashon. Oh Señor, causa miseria. Oh, di e mesun manera, Señor, pica den e mundu djawe ta causando dolor, tristesa, miseria, separacion, oh Dios, morto. Oh, Señor, awe meinta, Bo a ordena Moises cu e colebra pone riba e staka i hals'é, hals'é. I ken ku a mira na e kolebra alsá riba e staka, indikando ku einan abo Dios, símbolo ku abo lo bin un dia i heridá e kolebra ku ta demoño, Señor, ku ta diabel, ku ta Lucifer, ku abo riba e krus di Kalvario lo vense morto, vense piká, vense graf, o Dios. Vense malesa, vense maldishon ku piká trese, o Dios, dje mesun manera. Ora abo wòrdu halsá, bo bisa, Lo bo hala hende serka bo i impartí salbashon i bida eterno. O Dios, e siman aki for di awe meinta nos lo halsá bo haltu riba e krus. Nos lo halsa bo haltu komo Salbador, o Dios, i mi sa ku ken ku bin pa tende, ken ku mira e siman aki na e krus, ken ku mira na Hesus i pa medio di fe aseptá loke a sosodé na e krus, e Señor, segun bo ta wòrdu halsá, lo bo duna nan sanashon, Señor, físiko, emoshonal, spiritual, sosial. Lo bo kura nos heridanan ku bida a kousa, o Dios. O, lo bo duna liberashon, o Dios. O, lo bo duna restourashon di kasnan, di famianan, di relashonnan, o Dios, di matrimonionan, o Dios. O, lo bo libera hende di maldishon, di kadenanan, o Dios. Lo bo liber'é di ataduranan, o Dios. Lo bo libera hende, lo bo duna nos restaurashon, pasobra pa medio di bo heridanan, o Dios, si nos ta kontemplá na e krus, nos lo ta saná, nos lo ta salbá, o Dios. O, mi ta alabá bo momento, Dios, pa e kosnan grandi ku bo ta hasi nan aki kaba. I mi ta invitá hende awor di tur kaminar di bida, si bo tambe ke eksperenshá sanashon, bo ke mira bendishon, Bo ke mira milagernan den bo bida. Bo ke mira Dios duna bo bek loke piká human a kita fo'i bo. Bo ke mira restora tur loke bida kita for di bo. Bo ke mira bek tur loke hende kita for di bo. Bo pas ta biniendo bek, mi ke bisa bo. Bo salbashon ta biniendo bek, mi ke bisa bo. Bo liberashon ta na kaminda. Oh, bo bendishon ta na kaminda. Oh, mi ke invita bo e siman aki. Si bo tin e fe pa kere Dios, i mi ke pa bo sa siman aki lo ta presensial. Nos lo transmiti dis awe mainta i mañan mainta, pero sobra dje siman bo tin esti plan pa bo tei, pasobra mi solo bisa ta rekompensa esnan ku busk'é. Rekompensa esnan ku ta busk'é. Hasi plan pa bo tei reserv'é, awe mainta dje sekiradu. Nos fei kuartu pa dies alabansa ta kuminsá den e sala aki dies ora en punto. Nos a drenta e plenchinan ku alabansa. Prepará pa awe bo siman di milager, bo siman di maravia. Señor ta kla pa impartí bendishon. E ta bai konfirmá na bo, e ta bai revelá na bo ku bo nòmber ta riba su lista pa bendishoná bo. Ruman, bin konfirmá bo nòmber awe meinta. Djis bisa presente. Ta mi Señor presente awe meinta. Oh, si bo nòmber ta riba su lista, mi ke bisa bo, bo ta kla pa risibí kosnan mas gran bo pidi òf pensa. I si bo ta skucha awe meinta pasobra bo nòmber riba su lista, den forma ku mi ta invitá, mi ta kuminsá invitá hende pa e siman aki. E siman mayor ta e siman ku nos a para kere na evento di mas históriko, pero ku ta algo transformá bo bida pa semper. Awe nos ta na inisio i mañan domingo di rama e dos dianan di inisio. Don't miss it! Asi plama bo ta e djaluna anochi, djarason anochi, biernes santu anochi i konkluí djasabra di Haleluya i Pasku di Resurekshon. Pasobra lo bo lanta den un bida nobo. Lo bo lanta den un bida bendishoná. Lo bo lanta transformá. Lo bo lanta yen mi ke bisa bo. O bo lamento lo ta kambiá den goso, tristesa den alegria, ruman, derota den éksito, di pèrdí pa salbá, di kondenashon pa ta liber, di mará pa ta lòs den e nòmber di Hesus. O mi ta alabá mi Señor. Mi ta invitá hende awe pa bo tin fe, pasobra bo fe lo kura bo. Tur e bendishonnan aki pa medio di fe, Señor ta bisa. E di, Sin fe ta imposibel agradá Dios. E ke bendishoná bo. E ke hasi kosnan grandi den bo bida. Pero bo tin mester di fe. Pero a fe, fe no ta un palabra, fe ta un akshon. Fe ta un akshon. Anto bo akshon di fe siman aki ta yega. Nos ta den sala e siman aki, den e sala di formashon di evangelismo na Radio Delta. Pa tur esnan ku bini sigui via media tur e tempu, awor e siman a yega. E siman aki si, bo no ta skuchadó, bo mester hasidó di e palabra. Awe mi kier bo tei presente. Awe ta bo yega pa bo eksperenshá Dios i solamente Dios. Oh, danki Señor. Sea ku alabou i nos alabá bo, Señor. Oh, glorious God. Oh Señor, sea alzá di berdad. God bless your people today, Señor. Segun nan ta busca bo, Dios, abo recompensa nan, oh Dios. As we worship you, danki, Señor. Ai siman aki mas cu scucha, mas cu tende, ta bo siman di bin ricibi. Ta bo siman bo bin tende loke Dios tin pa bo. Ora e confirma bo cu bo ta riba su lista di bendicion. Ora ke bisa bo ku bo ta di dje, ora ke papia na bo kurason, deklará bo kosnan ku bo orea no a tende, mustra bo kosnan ku bo wowo no a mira, i depositá den bo kurason loke bo no a sinti, loke no di den bo den bo imaginashon bo no a mira. Si maki no suma di skucha tantu suma di yega. Ah, mi ta bisa bo, bo ta mira kosnan grandi. Si e dia ei. I nan no a hinsa kara wak n'e krus. Pa medio di fe, nada lo a pasa. Bisa mai sa pa bo bin na pia di e krus. Bin kaminda Hesus ta. O Dios bendishoná bo memeita. Tur ku ta siendo plan pa bo tei. Oh God, my God, my God, we praise your name. Danki Señor bo presencia. Oh glorious God, we praise and we bless your name. We lay our crowns, Lord, and we worship you. Danki pa bo presencia, Señor, na medio di nos. Ricibi tur alabanza, ricibi tur adoracion, Señor. Oh Dios, aleluya, aleluya, Señor. Oh, bo merecé tur alabanza, Señor. Oh, nos gana bo mente, Señor, un aleluya. E mayor y mas elevá alabanza. Oh, mi gana bo awe. Nos gana bo, Señor, e mayor di nos alabanza. Ruman bo mente bin den actitud di ricibi. Pasobra awe te revela nabi durante siman aki. Ku e Salbador for di fundeshi di mundu, bo nomber a wòrdu menshoná i bo ta riba su lista pa wòrdu salbá, pa wòrdu bendishoná. Pero bo mester yega pa e konfia bo bisa bo si presente i bendishoná. Awe no sea kabesudo, no sea terko, no sea ku falta di fe. E siman aki no ta siman di simplemente skucha via radio òf plataforma, siman di yega. Ta siman di nos a hals'é na e krus. Ta un siman di fe. Ta un siman di fe. I fe ta sali bo bin awe si ta bo akshon di fe. I e Dios fiel lo mustra bo kon fiel e ta. Si bo nos halsa Hesus, lo bo ta risibiendo. Segun e ta bira e maldishon di Dios, lo bo ta birando e bendishon di Dios. Segun e ta tuma enfermedad, el a carga nos enfermedadnan, hablo en salud total. Oh, segun e ta tuma crueldad, oh, abo haña libertad. Segun e ta tuma condenacion, lo bo tene no tin condenacion mas pa bo. Oh, segun e ta tuma heridanan y golpi, abo ta haña bo sanacion y bo restauracion. Segun e ta bai pèrdí den un sentido, bo bai Seul i graf. Hablo e bida eterno i bo salbashon. O, segun e ta bira e inhustisia di Dios, nos ta bira e hustisia di Dios. O, segun e ta kibra, abo lo ta restourá den e nòmber di Hesus. O, loke ta pará entre e bida nobo i bo sirkunstansia aktual ta bo fe. I sin fe ta imposibel agradá Dios. Kende ku terkedat, desobedensia, bisa mi no ta bai nada. Dios no tin agrado den hende ku tin falta fe. Ma fe ta akshon ora hende a buska Dios den fe. Ora un muher di si mi bai tòch e zòm di su bistí. Ora un hòmber di mi ta bai Siloam. Ora leprosonan a tende bai serka dje. Ora Mateo bai serka dje. O ora Zakeo bai serka dje. Tur ku a bai. Ana bendishon. Yahweh mei ta bin den bo akshon di fe. May God bless you today. Danki Señor bo presencia mei di nos. Aleluya Señor. Amen. Aleluya. Aleluya. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen, Señor. Bo merece mayor alabanza, Señor, pe Dios cu bo ta. Aleluya. Pa bendicionanos cu un siman mas. Aleluya. Pe maravilloso plan di salvacion, restauracion. Aleluya! P'e kosnan maraviyoso ku ta bai hasi e siman aki, o Dios, ya mi ta alabá bo na bo aleluya, e mayor alabansa. O Dios, pa intervení den nos sirkunstansianan. Aleluya, Señor. Pa duna nos bida abundante, haleluya. Pa bo gracia, o Dios, bo pasenshi, bo misericordia, o Dios, bo pordon, o Dios, haleluya. O Dios, pa duna bida sentido, haleluya. Pa e restauracion, o Dios, p'e reconciliacion, o Dios, p'e pas cu bo ta duna, o Dios, p'e gozo cu bo ta duna, Señor. Bo merece, aleluya, o Señor. O Señor, pa toca nos awe mainta, o Dios, pa bendiciona nos cu bo presencia, aleluya, pa duna nos cosnan mas grandi cu bo pidi of pensa, aleluya, o Dios, p'e libertad cu nos tin pa predica Evangelio, yamando hende na salbacion, na rescate, o Dios, awe mainta, aleluya. Oh Dios, pa loke bo e awa debe cambia den biña den un cas awe mainta, oh Dios, y durante e siman aki, haleluya, oh Dios. Oh Dios, pa e tormentanan bo debe extende bo man y calma e siman aki, oh Dios. Ya mi ta alaba bo, oh Dios. Pa e tira cochinan cu ta cruel y devora cu bo ta reprende, pa e obranan di Satanas cu bo ta destrui, oh Dios. Mi ta yama bo danki, oh Dios, pa e bida abundante ku bo ta impartí e siman aki for di e krus. Mi ta yama bo danki, oh Dios, pa e sanashon, e rekonsiliashon, oh Dios, e pas. Mi ta yama bo danki, oh Dios. Awor ta na bo, ruman, pa medio di fe awor bin risibí loke Dios tin pa bo e siman aki. Den e nòmber di Hesus. Tata, mi ta alabá bo kaba pa hende ku lo rospondé. Reprendé kabesura, reprendé desobediensia, reprendé falta di fe, reprendé prehuisio. Ku hende por bin na bo, Dios, atraves di e ministerio aki, ora di poder habrí pa tur hende. Un bia mas, no tin distinshon di koló, rasa, religion, status soshal, ekonómiko, no importá bo status sivil, no importá edat, no importá di unda bo ta bin, bo pasado, bo historia. Oh, e ke bisa bo awe nos tema awe meinta. Dikon ami? Oh, mi pende hendenan ku ta puntrando tur dia, dikon mi Dios? Pakiko ami? Why me? Oh, abo kisas bibando un bida di doló, sufrimentu, bo a pasa hopi kos den e bida aki, malesa, tristesa, abuso, negligensia, falta di amor. Bo pasa bo wòrdu heridá tantu bia, bo ta yen yen di sikatris, tantu bo ta pone kon tantu mala suerte. Awe, Señor ta bin kontestá e pregunta ku hopi ku ta skucha nuevamente, Dikon e kanser aki, Señor? Dikon ami tin preshon? Dikon ami? Kiko mi a hasi pa meresé esaki? O, awe mi a inta. Mi no a bisa bo su nòmber ta riba su lista. E ta bin kuminsá na kontestá bo pregunta ei, p'e di bisa bo pasobra bo ta riba mi lista. Mi tabata sa, oh, oh, awe mente bo tin di bin, ruman, awe. Hende tin e pregunta ei, dikon tantu malos, dikon nèt mi yu, dikon mi kasá, dikon ami, dikon ki kapai robes, kiko mi a hasi? Oh, awe mente e pregunta ku vários bes ta puntra, awe a kontesta, dikon e soledat aki? Dikon e depreshon kada bes bèk di nobo aki? Dikon e suku aki? Di, oh, e pregunta dikon Dios? Awe un kontesta satisfaktorio sali bo bin, ruman. Ora Dios papia bo e meta, mas, mas ku kontesta, awe lo mustra bo ku asta esaki ta un oportunidat di mustra bo su poder. Dikon tantu tormenta? Dikon semper ta komo si fuera kos a sali mal ku mi? Oh, mi sa ku tin bia mi a tuma mal desishon, pero dikon tantu mala suerte asina aki? Oh, mi ke invitá bo awe, awe, yes today, skucha Dios su palabra. Si bo tin e fe pa bo yega awe i mañan e siman aki, lo bo mira e gloria di Dios, lo bo mira e obranan di Dios, lo bo komprondé Dios i lo bo komprondé ki ta e plannan ku Dios tin pa bo. Pa duna bo un futuro briyante, kosnan ku bo wowo no a mira, si bo ta riba su lista. I mi ta sigur tur ku ta tendiendo bo meinta, bo ta riba su lista. Rospondé awor bisa presente. Bo ta invitá, bo ta su lista di invitá nan pa bendishoná. No keda sin bin. Dis konfirmá, bisa presente, Señor. I sobrá hasi historia, kosnan grandi lo pasa. God bless you. Mira bo dushi mainta aki. Awe nos ta dia prome di aprel. Luna masha bunita, luna di aprel. No di gaña gaña, di bèrdat nos ta riba promé di aprel. I di bèrdat mi ta invitá bo e meinta riba e meinta aki. O ta mi orashon ku Dios bendishoná bo. Nos a banda di e promé di aprel aña binti 23 i tin nuebe ora i sinku minüt bo ta den sintonia di e diferensha riba bo dial, e Delta riba bo dial, emisora edukativo, positivo, konstruktivo ku un mensahe di speransa i salbashon. E emisora edificador. Delta FM. Transmitiendo frecuencia modulada 92.7 MHz. Wat siguiendo we mijn página di Facebook. Página di Facebook, Ministerio Ora di Poder. Wat siguiendo we mijn página di YouTube Ora di Poder. Feliz meinta. Ta mi orashon ku Dios bendishoná bo inmensamente i bo ta den e ora di poder, e ora di maravia, e ora di kosnan grandi den e nòmber di Hesus. Ku Dios bendishoná bo obviamente. E ta cambia atmosfera. Oh, bo presencia ta trece libertad. Sí, bo presencia ta trece libertad. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Bin i move kurason, o Dios. Mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Ta hasi un diferencia. Ta drecha situacion. Ni maske ki situacion. Si es pa noi dia pues di prome di april aña 2023 y bo ta den e ora di poder. Ta mi oracion cu durante siman aki di poder cuminsando awe mainta, mayan mainta y durante anochi nan djaluna, djarason y djabièrnè anochi y conclui fin di siman bo experiencia di berdad e poder di Dios pa transforma. E poder di Dios pa sana i pa salba. E poder di Dios pa hasi diferensha. O pa kambia bo lamento den tristes, den den baile. Pa kambia bo tristesa den goso. O pa kambia bo for di e rabo pa e kabes. Pa yena bo bashí. Pa kambia awa den biña. Pa kalma un tormenta den tempunan di kalma i trankilidat. Ta mi orashon ku e siman segun bo ta abri bo kas, bo radio bo meinta, bo wòrdu bendishoná inmensamente ku e palabra di Dios ku Señor a bisa lo no bolbe bèk bashí saka dje, kumpli su propósito awe mein i bo ta yená ku su palabra i na su presensia. Mi ta bo sirbidó Aisha Licena awe mein na konshon di e programa aki. Kompañá pa e rumannan di orashon. Ya nos tin number tres bia ocho ser un 20 awe meinta. Den siman Señor debe ta masha sensibel. E ta riba e krus, e ta sensibel na bo nesesidat. Awe mi ke invitá bo pa bo yama e number di orashon ku ya ku ta disponibel pa awe meinta, segun e ta sana. Segun den su heridanan bo ta wòrdu saná, restourá. Bo tambe ta den awe meinta. Sea bon bini. Den e nomber di e Tata, e Yu, e Spiritu Santo, e mi amo bon bini. Ta mi orashon ku Dios bendishona bo inmensamente. Abo kumpliendo aña awe meinta masha masha pabien ku Dios bendishona bo ku bida, ku salud, ku abundansia den tur área di bida. Ta mi orashon ku e Dios ku a priminti. Ku lo bo busk'é i lo bo hañ'é, bo hañ'é. Ta mi orashon ku e Dios di pas duna bo di su pas riba e mainta aki. Ta mi orashon ku e Dios di miserikòrdia, Dios di milager, hasi un milager den bo bida awe mainta. Ta mi orashon ku awe mainta e Dios ku ta yena hende hasié den bo bida. Pa esun ku lanta enfermo awe mainta, kisas sufriendo kebranto di salud, ta mi orashon ku e Dios ku ta sana pone su man sanador riba bo i restaurá bo i saná bo kompletamente. Ta mi orashon ku e Dios ku a primintí Jehová nos sanador awe mainta saná bo. Ta mi orashon ku e aliviá bo dolónan awe mainta. Ta mi orashon ku e Hasi bo duna bo restauracion total di alma, mente y curpa. Pa abo kisas ke malesa ta cronico of e malesa no tin solucion. Humanamente mi ke pa bo sa bo den e presencia di e Dios cu ta tur cos. E Dios cu tin tur poder. Esun ku a puntra, Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Bo ta den su presensia awe mainta. Pone bo konfiansa den Dios. Yama riba dje manera ora hende Zakeo. Yama riba dje manera ora Jairo. Ora rumannan Maria i Marta no ta ta mira solushon mas e muher ka sangra dje dos aña, nan a yama riba dje, riba tur kos nan a bai serka dje. I sobra dje historia ta konosí, e milager a tuma lugá. Ta mi orashon ku awe mente Dios di milager. Pasobra di bèrdat kisas a bisa bo ta un milager so, pero pa hasi diferensha awe mente. Pero mayor milager ku Dios por hasi ta duna bo don di bida eterno. Tur hende ku a wòrdu saná restourá. In the end despues tòg nan a muri. Lázaro a wòrdu saná, ma el a muri bèk. Tur ku a wòrdu saná, leprosonan, tur. Ma Dios ke duna bo bida i bida abundante den e bida aki, ma riba tur kos den e siglonan ku ta bini, bida eterno. Ku Dios konsolá bo, Dios fortifiká bo, mi meita. Pa bo ka lanta awe meinta den tristesa i bou di lágrima. Mi ke invitá bo awe meinta no yora mas. Pasobra Jesus a yora riba e krus ei pa bo. E ke seka bo lágrimanan. Ta ora pa bo bin dun'é bo lágrimanan. Ta ora pa bo bin dun'é bo tristesa. Ta ora pa bo bin i dun'é loke tin riba bo kurason. Pasobra tin un interkambio n'e krus, i di den su heridanan nos ta saná. Loke a trese tristesa i maldishon p'e lo trese bendishon i bida pa bo. Ta e orashon segun nos ta para ketu siman aki, kontemplá e krus, ku for di e krus e flui sanidat, flui goso. Ku Dios awe meinta kolektá bo lágrimas bo tishi i kambia bo lamento, bo tristesa den goso i baile i konfia Dios e siman aki lo bo mira e obranan di Dios. Stòp di yora, stòp di lamentá, lanta para awe Maria Mar, sal di bo bin i lo bo eksperenshá kosnan ku bo wowo no a mira. Ku Dios sana bo, ku Dios konsolá bo awe meinta ta mi orashon. Pero bo tin mester habri bo kurason ku un hende awe meinta, yora kuné. Yora kuné, habri bo kurason. Mi ta invitá bo awe meinta. Mi ta invitá bo awe meinta e ora ei pa bo. Mi ta invitá bo e ora ei pa bo. Yama e number tambe tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Dios bendishoná bo. Dios toca bo, Dios sana bo riba e mainta aki. Oh, papa, bo mainta ka lanta kibra, bo kurason ta kibra, hende a herida bo. Ta versión ke Dios ku ta sana kurason. E Dios ku ta kambia sirkunstansia. E Dios ku duna bo speransa renobá. E Dios ku bisa bo bida no a kaba. Dios ku bisa bo nami un chèns ku bo oportunidat, nami un oportunidat bo sirkunstanshanan. Ku awe-mente mi orashon ta ku bo tin e fe, pa bo tin e kurashi awe-mente, pa bo lanta bini e sala di maravia, di milagro awe-mente. Kaminda e siman aki kosnan grandi, kosnan ekselente lo pasa den e nòmber di Hesus. Oh, move awe-mente bo bin den e nòmber di Hesus. Pa bo awe-mente tumba abou, bisio basha bo abou. Obviamente un hende luchando ku su rasgo di karakter, luchando obviamente ku adikshon, luchando ku un komportashon ku bo no ke mas, luchando ku piká, ku debilidat, ku tentashon, i bo ta sukumbiendo, ta mi orashon ku obviamente e Dios ku ta restaurá. E Dios ku ta lanta hende, e Dios ku ta kibra kadena, e Dios ku na forsa renobá pa bo bula bai riba manera águila i mas ta vensedor. Duna bo su presensia awemente. Bin risibí poder den e siman di poder aki. Ta un siman di poder, ta un siman di maravia. Bin risibié. O ruman awemente, den e nòmber di Hesus, lo bo mira kosnan grandi. O pa bo awemente kisas. Bo matrimonio, bo relashon di pareha, relashon interpersonal ku bo yu, ku amistat ta den tenshon. Biña a kaba, komprondementu, bon komunikashon, amor a kaba. I a drenta na su lugá falta di rèspèt, palabranan duru ku ta kibra. O alma ke invitá bo, duna Dios un oportunidat. Dun'é un oportunidat. E mama di Hesus di, Tur loke e yu bisa boso hasi, hasié, i lo bo mira kosnan grandi. Yahweh, e ke bisa bo, e yu ke bisa bo, bin ku bo relashon kibrá. Bin, niun hende mester sa, stòp di wòri, pasobra tin tur sort, esei wak e hende ta pensa. Bin ki relashon bou di tenshon ei. Kaminda bin a kaba bin. Awe ku bisa bo bin. Bin ke yu ei. Bin, oh, ma siman pasá mira kon un yu a restourá den e sala aki. Bou di lágrima un yu a restourá i rekonektá ku su mama. Oh Señor, bo ta den nos den e tempu ku e ta trese kurason di tata na yunan, yunan na tata, na yunan na mamanan. Homber i muher, nos ta den un tempu ku Dios a bisa kos ta maravioso. I bo nomber ta riba su lista pa wòrdu bendishoná. Bin konfirmá awe mainta. Ta mi orashon ku abo ku no por yega, i abo ku por yega tambe, ku e Dios ku ta kambia hasi diferensha, ku por kambia awa den biña pa kosnan ekselente, kambia problema den solushon, kambia tristesa den goso, kambia palabranan duru en palabranan di amor ku ta edifiká. Kambia palabra ku ta destruí den palabra ku ta forma i edifiká bo mainta, o Dios. Danki pa e diferensha ku bo ta hasi, o Dios, kaminda bo drenta. O, mi ke invitá bo mainta, konfia Dios, duna e oportunidat den bo matrimonio. Tende loke ta bisa bo mainta, bin ku e situashon ei den su presensia. Pasobra e siman aki bo nòmber ta pa su lista pa sana bo matrimonio tambe. Sana bo relashon di pareha, sana e yu ei, djis bin konfirmá Señor presente. Pasobra ta den su presensia, Biblia bisa ku den su presensia i kaminda dos òf tres ta reuní ta meimei di nan. Einan e kos lo tuma lugá. Si Hesus no tabata presente na matrimonio nan lo no a pasa. Awe meinte ta presente den e lugá aki. Dios bendishoná bo. Pa abo den un krisis emoshonal. Un relashon ku a kaba, un trabou ku a kaba, separashon, un problema finansiero, ekonómiko profundo ku ta bo den debe, den desesperashon, bo no ta mira salida. Bientu na su kontrario ta supla di tur banda, no tin djòp, no tin entrada. Awe bo sa ku Señor bisa bo, e enemigu a bini pa hòrta. Mata i destruí, ma el a bin pa bo tin bida abundante. Mi ke invitá bo e siman aki den e konferensha aki Bida Abundante. Bo nòmber bo su lista pa duna bo un bida abundante. Bin konfirmá bo presensia. E Dios ku mi ta sirbi no ta faya. E no por faya. Den e nòmber di Hesus mi debe ta awe. Bin mi lei revelá kosnan grandinan. Den orashon ku e Dios ku ta kalba bientu ekstendé su man, reprendé tur loke lanta kontra bo finansa, tur loke lanta kontra bo alma, bo kurason i bo ser. Yahweh na bo abundansia bèk den nòmber di Hesus. Bo tambe awe mente den kualke sirkunstansha difísil, yama e numernan di orashon. Un bia mas, e numernan ta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. I nos ke invitá bo e siman di orashon aki, ta un siman sumamente poderoso. Nos tin un kuarto speshal di orashon. Un lugá, e kuarto patras, un kuarto patras. Kaminda Hesus bisa, Bai eiden i bo hasi orashon eiden ku Señor den sekreto, diske ruman ei, e bisa lo rekompensá bo. Mi ke invitá bo na e kuarto di poder, kuarto di orashon aki. Pues ora bo yega, abo ku mester di orashon personal tambe, nos lo resa ku bo. Ansiano pone man riba bo den nomber di Hesus lo bo bai yen i transforma. Un biaha mas tur hende ta bon bini. No no esaki no ta un ministerio pa religion, pa organisashon, pa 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 katoliko, pa adventista, pa metodista, pa pentekostal, pa kos ku ta separa nos. E ta abri pa hende. E ta abri pa hende, pa tur hende di tur kaminar di bida. Ta mas ku bon bini awe. Esei ta un ministerio, un movementu di Dios den e ora aki, predikando e evangelio di speransa na tur tribu, lenga, pueblo, sin distinshon di persona, rasa, koló, etnisidat, etsetera. God bless you. Pa kualke otro sirkunstansia, mi orashon ta ku e Dios fiel ku a inkliná su orea Inkliná sobre na bo i bendishoná bo den forma grandi. Kambia atmósfera den bo kas. Oh, kaminda tin debilidat, ku Dios no fortalesa awe meinta. Kaminda tin tristes, ku Dios no konsuela awe meinta. Kaminda tin atadura, ku no libertat awe meinta. Kaminda tin bashí, mi ta papia nesnan tambe, ku tin tur loke mundu ki por duna. Kisas niun di e problemanan bo no identifiká kuné. Bo no tin adikshon, bo no haci kosnan aki. Pero apesar di tin tur kos, manera Salomon ta resa ku bida ta pasahero, bida ta pasa bai. Bo no ta bai ku nada, ta un par di dia bo tei. Despues di dje, salud ta pasa bai, vigor ta pasa bai, fama ta pasa bai, posishon ta pasa bai, bo mes ta pasa bai. I bo ta mira dese manera Salomon ta kore mira trae bientu, i tur kos ta vanidat. I ta bo tambe obviamente bin haña sentido di bida, bin haña propósito. Pasobra tur awa ku bo abo ka bebe su sorte awa. Bo tabatin matrimonio, bo tabata kasá òf ta kasá, pero ainda tin un bashí. Bo tin e yunan, pero tòg tin un bashí. Bo tin bon trabou, pero tòg tin e bashí. Mi ta yama, mi ta yama e bashí awe. Bo tin tur loke mundu ke por duna, bo ta biaha, pero tin e bashí. Awe ki bisa bo, si bo bebe tur e awanan ku bo bebe set, pero si bo bebe awa, Ku e Salbador lo lo duna bo. E awa ta brota for dje krus di Jesus, e ai di ami ta e awa ka ba feshelu. Si bo bebe awa aki, lo bo no tin set nunka mas, di paden. Bo ke pende hendenan ka bai tur klase di fiesta, tur klase di happy hour, happy hour, pero final di kuenta ta keda un unhappiness. Mi ke invita bo bemeinta. Smak i sa loke mas smak. I tur ku a smak e awa ku a smak ta bisa bo aki, tur loke ta ganashi pa mi, tur loke ta di balor pa mi ta konsidera komo pèrdida kompará ku e konosementu di Dios ku mi tin awe. Mientras Salomon di final di kuenta loke ta konta ta sirbi Señor. Di loke ta konta ta agradá Señor. Pero final di kuenta tur kos ku ta trese bientu di vanidat i vanidat. O Dios awe mente bendishoná bo pueblo. Hasi plan pa bo ta isi pa bo na tempu segun nos ta papia prepará pa bo te awe meinta i hasi plan reservá e dianan pa bo no pèrdè nada nada dje shete dianan aki di bendishon. E sifra ta kompleto, shete dia di bendishon. E Dios si bo ta sirbi. Danki Señor pa bo presencia ta haci tur e diferencia den nomber di Jesus. Ke bo spera awe mainta? Mi ta bai na bo djis e meditacion matutinal of meditacion cu ta bai ta tambe bo invitacion pa awe mainta. Ke bo spera awe mainta? Un mensahe poderosisimo. Contesta un dje pregunta cu hopi hende tin. Dikon ami? Dikon mi a yama lesa aki? Dikon mi kasá a bandoná mi apesar di e bon trato ku mi a dun'é? O, dikon mi yunan a rebeliá kontra mi? Dikon e mucha ku mi invertí tempu den dje awe ta buska mi derechi? O hasta un hóben, dikon mi tin ta, dikon mi a wòrdu tentá? Dikon mi a nanse dje kas ei? Dikon mi tata? Dikon mi a nanse dje hòmber òf dje muher ei? Dikon tantu abuso? Dikon tantu miseria? Dikon kada be mi ta deprimí? Dikon e pregunta ei, dikon ami? Kiko mi a hasi pa meresé esaki? Awe ke kontestá bo. Awe ta bin un kontesta ku ta duna bo satisfakshon. No solamente un kontesta, bo ta komprondé ku e sirkunstansha aki Dios ta mustra bo kos ku bo no a mira promé. Bo ta mira bo ta un bendishoná. Bo no ta rebelisa di maldishon. Bo ta riba e lista di bendishon, pero bin tende awe mainta dikon bo a pasa tantu kos asina. E ta puntra, Mi Dios, tin hende asta rabiá ku bo bini nan kisas un tempu a sirbi Señor, pero baña malesa, baña esaki, baña esai, bo a stòp di resa, bo a stòp di bai iglesia. Bo por a komprondé Dios. Bo a sinti ku Dios a laga bo na kaya, rumannan a laga bo na kaya, iglesia a laga bo na kaya. Ami kaba bo sa. Bo tin e pregunta, bo ta rabiá, bo ta desepshoná. Ami invitá bo stòp di yora, stòp di lamentá. Stòp di lamentá. Lanta bo bin awe na un ministerio, un movementu di speransa den e nòmber di Hesus. Aki nos situá na Kaya Kolonel Kai Winkler, un biaha si bo ta kore for di Marinier Kazerne, for di Joseweg pa Marinier Kazerne. Promé ku bo yega Maria Kazerna man drechi e na Radio Delta ta drenta bo bin aden awe den e sala e maravia aki. Bin mira eksperenshá loke wi hopi a bin ta mira eksperenshá den e nòmber di Hesus. Danki Señor. Kambia atmosfera Señor. Pena bo awe meinta dis mi ta pone number den di orashon pa tur persona ku awe meinta. Tambe tin e pregunta ei dikon ami? Awe mi ta siña no ta yora. Hende mester di papia ku un hende. Hende mester abri bo kurason awe e bisa ruman mi no por mas. Hende ku awe ke bisa manera e mensahe ta bisa awe mei ta pakiko ami? Bo ta komprende hendenan ku malesa, ku tristesa, ku doló. Bo ta mester di konsuelo, bo ta mester di un palabra di animo, un palabra pa lanta bo awe mei ta. Bo mester di un palabra di un di sabiduria, bo tin un situacion mester di un hende dabo un conseho, awe no duda pa yama. Nos dos tumanan ke mester tin un pareha di oracion cla pa bini acuerdo cu bo. Y riba e palabra di Señor cu a bisa si dos di boso bai di acuerdo pa cualkier cos riba tera y boso mara o boso los riba tera den cielu, Señor lo haci'e pa bo e meinta. Yama cu fe, pero particularmente awe bo tin di bin. Mi ta bini abo meinta e meditacion matinal, mi ta bini abo meinta e palabra cu mester motiva bo pa cosnan grandi awe meinta. Nos ta den buki di San Lucas diesshete. Danki Señor. God bless you, Dios bendiciona bo mainta aki Señor, berdad bo presencia ta aki nan. Do it Lord. Haci awe mainta un bia mas Señor. Y nos ke bo comparti, share e pagina aki, follow nos pa bo haña notificacion di tur bia ora nos ta on, follow e pagina aki tambe. Pa bo mira kos tan maraviyoso den e nomber di Jesus. Haleluya. Danki Señor pa bo presencia. Thank you Lord. Si Señor, e ta akinan awe mainta. You are here Lord. Mi ke medita bo awe mainta for di buki di for di buki di I a sosodé, Lukas diesshete versíkulo diesun, I a sosodé ku miéntras e tabata na kaminda pa Herusalèm, Hesus tabata pasa entre Samaria i Galilea. Hesus ta pasa lugánan kaminda otronan tabata evitá. Samaria, siguramente hende tabata evitá Samaria, un lugá ku tabata wòrdu konsiderá un lugá maldishoná. Un lugá konsiderá pa hopi komo un lugá, bo sa, di mal hende, un lugá no próspero, un lugá deskriminá, un lugá neglishá, un lugá abusá. Na un okashon e disipelnan a puntra Hesus asta di komo laga kandela kai riba Samaria kema nan. Awe mei p'e hendenan neglishá. Hende den Samaria, Hesus tabata pasa. Hendenan ku a neglishá, hendenan ku falta amor, hendenan ku falta apresio, hendenan ku a desaroyá balor propio abou dor di palabranan duru di insulto, hendenan kibrá. Hendenan bashí, hende trist awemente. Ma hendenan ku tin loke mundu ki por duna, manera e muhé di Samaria bo tabata haña set di nobo. Hesus a pasa awemente. E tabata pasa, bo no ta tentendo pa kasualidat awe mainta. Yo la drenta un pueblito, dies hòmber leproso tabata pará na un distansha. Nan ta pará na un distansha. Nan ta pará na un distansha. Dikon? Bo sa dikon? Nan mester keda leu. Oh, lepra significa e tempo como si fuera bo tin pica, bo tin maldicion. Banda bo, bo ta bibando den Samaria caba. Lepra significa so baje, pero di un lugar aparentemente maldiciona. Hunto cu esey, ata lepra. Ta pende hende cu haña sla den e bida aki, sla den sla. Herida den herida. Decepcion tras di decepcion cu bo ta puntra dicon ami, dicon e lepra aki. Anto lepra ta worde considera e tempo si bo e lepra ta pasobra bo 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 ta un maldicion, bo ta pagando un castigo, mi tabata un infeccion cu cualkier por haña. Pero tilda di maldiciona, rechasa, bo mester abandona bo famianan, abandona bo sernan stima, bay biba den soledad. Leu for di hende, rechasá, konsiderá maldishon, konsiderá frakaso. I bo ser a grita konstantemente, Impuru, impuru, inmundu, inmundu, mi ta puru. Ki doló! Depende ku hende a rechasá, hendenan ku doló, òf hende ku nan mes ta sinti nan impuru, basi kosnan ku segun bo, kastigu di Dios ta riba bo. Tienda bo e meinta, bo ta bisa bo ta koe kiko mi a hasi pa mi merese esaki. Oh, nan ta para na un distansha, ma Hesus ta pasa. Pero ora nan a tende ta Hesus, ora nan a tende ku Hesus ta pasa, atenshon mi rumannan, nan a bin kontr'é. Awe mi ke pa bo sa. No importa kiko hende ta pensa di bo. Kisas awe pa hende bo ta rechasá, pa hende bo ta sin balor, pa hende bo ta un mala suerte. Sa bo a tendé mes, maldita sea. Si bo a tendé, bo a eksperensiá rechaso, palabra duru, sla, gòlpi emoshonal, gòlpi físiko. Awe mi a sinti yamá na hendenan leprosonan di piká, hende ku a kai te abou den bisio den adikshon, hende ku nos ta yama hende tirá afó, hende ku a tende ku bo no ta sirbi, bo ta esaki, bo ta esaya. Awe mi ke pa bo sa ku ora Hesus ta pasa, nan di no importa kiko hende ta pensa di mi, No importa kiko nan ta bisa, nan a lanta bin kontra Hesus. Nan a bai kaminda e ta. Haleluya! Bo mainta, mi ke invitá bo bini un enkuentro ku esun ku por sana bo enfermedatnan. Bini esun ku a bisa bo, Akaso mi no por forma bo un biaha mas? Akaso mi no por kue loke ta rechasá, duna bo balor? Mi te Dios ku por kohe loke ta nada di e mundu aki hasi algu. Mi te Dios por kohe hende sin skol duna nan sabiduria i broma ku nan. Mi te Dios ku por kohe loke mundu rechasá pa mi demostrá mi poder den nan. Oh, awe bainta! Bin. Ruman, bin. He is here. Awe tin di boso ku Dios ta kla pa restaurá bo awe. Pero bo tin di bin. Si bo no tin e fe, bo ta pèrdè Dios su bendishon awe. Pero awe nan a bai kontr'é. Nan a sali manera nan ta den kondishon ku nan ta. Ku lepra, rechasá, kibrá, bou di lágrima. Pero nan di, Mi ta bai kaminda Hesus ta. Nan a bai pa enkontr'é. I nan a halsa nan bos bisando, Maestro, tene miserikòrdia di nos. Ku otro palabra, tene kompashon. Yuda mi, Señor. Yuda mi, tene miserikòrdia, Señor. O, tene pasenshi ku mi, Dios, mi no meresé miserikòrdia ku mi mustra mi klemensia, Señor. Duna mi loke niun hende por duna. Restourá mi, o Dios, tene miserikòrdia di mi. I ora el a mira nan, nan a bin kontr'é i el a mira nan, e wemeinta, Mi ke pa bo sa bin. L'e mira bo den e lugá aki. Ora el a mira nan, el a bisa nan e siguiente palabra. Yahweh mente la mira bo. P'esei bo ta skuchando e meinta. El a proponé. El a mira bo dolónan. El a mira loke lepra hasi ku bo. El a mira loke bida hasi ku bo. El a mira tur sufrimentu ku bo a pasa den. El a mira bo bashí. El a mira bo kurason kibrá. El a mira e rechaso. El a tende tur e palabranan duru. El a mira bo lágrimanan. I misericordia, e di nan di tene misericordia, tene compasion, e por comprende bo, algo bo sa. El a, e por comprende bo, e Dios ku para den bo sapatonan, el a mira bo. E p'esei bo ta tendiendo awe mainta. P'esei bo tin un encuentro ku ne awe mainta. I awor, p'e milager tuma lugar, e tuna nan e mandato aki. Nan a halsa bos bista no Señor, Maestro, misericordia di mi. I ora el a mira nan, el a bisa, Atencion awe-meinta. Bai i mustra boso mes n'e sacerdotenan. Bai awor, bale para tur bia pa cosnan sosode. Banda di yama riba Señor. Banda di bisa Señor tin misericordia, tin mester di un accion di fe. Nan tin lepra, nan situacion ta dificil, nan no mester bay den hende, nan mester keda aleha for di hende. Nan ta dificil pa nan bay, nan no tin manera di bay. Ye bos ta bisa nan no bay. Ye bo si bisa no, na bo kas mes ta bon, aki nan mes ta bon, tende so ta basta. No, si bo bai nan ta bisa bo ta esaki, bo ta esaya. Ma nan di no. Hesus di ku nan, Bai mustra boso mes na saserdotenan. Atenshon! Awe mente ki bisa bo, abo tambe. E ki bisa abo awe mente ku siendo bo rechasá. Abo ku a identifiká ku e historia aki. E ki bisa bo obviamente bai n'e sacerdote, bai sigi predicador, bai n'e evangelista obviamente ku Señor ta bay usa, bai na mi instrumento obviamente, bai, bin mi ruman, ay mi ta roga un hende, stop di yora, stop di lamenta i bin. Den e nomber di Jesus awe bin. Awe ta marka fin di bo sufrimentu. Den mi ta bin resa ku bo den forma partikular awe. Jesus di ku nan, e siman ta un siman di sanashon, di salbashon, di restourashon. El a bisa nan, Bai mustra boso mes e saserdote. Skucha bon. Atenshon! Atenshon! Kiko ta sosodé ora bo rospondé, ora bo aktua riba Señor su mandato? Ora Dios bisa bo algu, e di ku Pedro di kuné, Señor, nos a bisa henter nos no kue nada. Pero riba bo palabra, esaki ta fe, ke men Dios ta papia algu na bo i bo ta aktua sin duda riba Dios su palabra. Nan a piska henter anochi sin kue nada. Ma Hesus ku nan, Ban un biaha mas, bai piska un biaha mas pa den awa hundu. Pedro di, Riba bo palabra mi ta bai, Señor. I ora Pedro ku e disipelnan a bai, nan a kohe piská ku nan tabata na unda buta. E hòmbernan aki awor a tende Hesus su palabra, nan keda bisa, Señor, pero sana nos akinan. Señor, papia akinan. Señor, papia akinan, nos ta tabata saka nos aki, kura nos no. E di ku nan, Bai. I skucha bon, i a sosodé ku ora nan tabata bai, nan a bira limpi. Ora nan a rospondé na Dios su invitashon, e mandato di Señor, nan a bira limpi. Aleluya! Na kaminda kaba nan mira limpi. Bo mira ki ta pasa ora bo obedesé Dios su palabra. I ora nan yega saserdote por a bisa, Boso ta limpi, den nan deklará nan limpi. Awe meinta, Señor bo nòmber, tin bo nòmber riba su lista pa kura bo, pa sana bo. El a bin pa bishita bo, el a krusa kaminda, el a desviá pa bin topa ku bo. P'esei bo ta tende awe meinta. Awe mensahe di Señor ta, Binse ku e saserdote. Un ta mi ta sana bo, ta e palabra di Dios a sana e hòmbernan aki. Un ta e saserdote. Ma si bo aktua medio di fe, ta bo fe a sana bo, bo fe, bo konfiansa den Dios su palabra. Awe, bo fe lo sana bo. I bo fe awe ta manera hòmbernan ke hasi. Nan a lanta bai sek saserdote, nan a bai tèmpel. I na kaminda nan a bira limpi. Awe si lo ke hasi bo limpi. Awe ke bendishona bo ku piská ku bo sa unda buta. E ke restorá bo goso, bo nòmber, bo integridat, bo reputashon, bo balor propio, bo yunan, bo matrimonio ke duna bo bèk ora ku hòrtá fo'i bo. E ke duna bo bèk bo goso, bo kompañerismo. E ke reprendé soledat, depreshon i lágrimanan. Entre bo milager i bo sirkunstansha ta fe. Awe, e di ku nan bai mustra boso mes, i na kaminda nan a bira limpi. I ora ku nan a wòrdu kurá, un a bolbe bèk pa glorifiká Dios, i tabata un samaritano. Señor bis'é, No ta dies a wòrdu si limpi, unda nuebe nan ta? Niun otro a bolbe pa duna gloria na Dios sino e stranhero aki. El a lanta i bis'é, Lanta i bai, bo fe a sana bo. Nos no sa ke a pasa ku e otronan. Pero awe meinta bo ta mira ora hende respondé riba e mandato di Señor, nan a bira limpi. Awe, nan di ku Señor tene misericordia di mi. Yuda mi, Señor. Cura mi, Señor. Kiko bo ke bis'é awe meinta? Pero pa tur kos awe, laga mi si, no reemplasa falta di fe ku petishon. Laga mi ripiti awe mei loke mi ta bisando. E mandato di Señor ta bai mustra bo mes sacerdote. Dios ta si realmente bo no por bai, yama mi awe mainta. Pa si bo no por bai y pa falta di fe, mi por bisa bo for di awor, Señor lo no recompensa falta di fe. Fa, desobediencia ta recompensa fe. E di sin fe ta imposibel agrada Dios. E hombernan aki a bai cu fe, nan di nos ta bai. Ora su bai mustra, nan por bisa no, nos no por bai Señor, pasobra nos ta shushi. Ma ora nan di mi ta bai, pero obviamente esun cu no por bai, cu di berdad bao di ningun circunstancia no por yega, pa abo bo mes riba e liñanan di telefon bo bisa Señor, ke bo ke bis'é? Hombre, Señor, nos kier ta limpi, tene misericordia di mi. Yuda mi, Señor. Dun'é bo gran Señor. Señor, tene misericordia. Señor, tene compasión di mi. Mi ta coge lista awe mei cu un blachi pa mi scribi bo nomber. Mi bisa, Señor, abo bi Señor, yuda mi. Tene misericordia di mi. Saca mi, sana mi, Señor. Ta mi ta leproso aki. Pero awe meinta no laga e yamada aki reemplasa bo falta di fe. Den e nòmber di Hesus awe mi ta bisa bo, si bo rospondé na invitashon di Señor, lo bo mira e obranan di Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Mi ta tuma dis sinku minüt, dies minüt, pasobra si bo kuminsá na tempu awe mainta bo mester ta na kaminda kaba. I mi ta bisa bo na kaminda yaba kos mester sosodé kaba. Na kaminda bo ta sigui tende. Te kohe un blachi di sòrg ku nòmber. E numernan tambe tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Oh, pa abo ku awe meinta. Lamentablemente bou di ningun sirkunstansia no por yega. Pasobra awe mensahe ta bai mustra bo mes na saserdote, na e predikador ku Señor a apuntá. Bai mustra bo mes evangelista, bai mustra bo mes n'e sala di milager. I lo bo ta sana na kaminda ya kos a kuminsá sosodé. I ora nan yega e sala, nan a wòrdu komplementá i a wòrdu saná kompletamente. Nan, segun nan ta kana, herida ta kura. Ora na kaminda kaba i na final den e sala ku awe meinta, e último herida lo ta kurá den e nòmber di Hesus. Awe ta un dia di fe. Awe ta un dia di fe. Bo fe lo sana bo. Bo obediensia na Dios su palabra, bo respondé na invitashon awe lo sana bo. Pero dis pa algun ku simplemente awe si no por yega bou di ningun sirkunstansia, pa abo so mi ta bini awe mei di Señor. Porque mi bisa, Señor, ta mi t'e leproso ei, ta mi t'esun ei, Señor, ku ta pone kon tantu mala suerte. Yuda mi, Señor. Konta bo nòmber awe mei, ruman. Bon dia. Alo, ben dia, ruman. Bon dia, mi ruman. Nos ta yama di parti prizòn. Danilo Merced, Juni Genaro Valentin, Vicario. Nos ta pidi Señor yuda nos, sostené nos, fortalesé nos. Tambe mi ta pidi pa e bowakr i bowasternan tambe, pa Jefrouw Sheila tambe, Dios Oh, sí, bendishoné Señor. ricamente. Oh, I Señor amen. pone su man sagrado riba dje Oh, sí, i riba Señor. tur e bowakr i bowasternan tambe. Oh. Bon, mi ruman. Oh, Dios bendishoná bo, amen, mi ruman. Mi ke pa bo sa. Kisas separá di bo famianan pa sirkunstansia, separá di bo sernan stimá, pero awe ke bisa bo, Mi ke hasi bo limpi, mi sa ku abo por yega. Tata awe mente di gran miserikòrdia dje rumannan aki, Señor. Duna di bèrdat, o Dios, awe mente nan no por yega i nan a sklama na bo. Yuda nan. Tene misericordia, o Dios. O, bo di awe mainta di berdad, Señor, bo curason ta pa esnan cu ta yora. O, awe mainta, Señor, haci milagro den nan bida, o Dios. Ken mas cu Señor awe mainta, Señor, yuda mi. Dicon tantu mala suerte? Esaki awe mainta e pregunta ey den ora conta den e sala aki. Pakico ami? I durante henter e siman aki, rapidamente awemente mi tuma dis algun nomber, nos kuminsá na tempu awemente, ruman bon dia, felis meinta. Felis meinta. Kon ta bo nomber mi ruman? Shermilia. Awemente Señor, manera e leprosonan a bin na bo, Shermilia bisa awemente, Señor. Tene misericordia, mi por bai den e hendenan, Señor, mi no por. Tene misericordia di mi, Señor. Corda riba djawe meinta. Ken mas ke buig su dilanti awe bisa, Señor, ta mi, Señor, corda riba mi. Ruman, bon dia, feliz meinta. Bon dia, Dòkter Rysel. Bon dia, mi ruman. Mi tambe ta pidi Señor corda riba mi cu mi yunan. Conta Corda bo. riba nos tantu mala suerte, Conta. tantu dificultad, tantu dolor. Oh, cuenta bo nomber, ruman. Claudette. Ora meinta, Señor, ayon ke pa bo sa. Bin tende su palabra we mainta. Stop di yora. This is your day. Bo dia a yega pa kosnan grandi mi ke bisa bo we mainta. Ken mas? Ruman bon dia we mainta. Ruman bo dia felis mainta. Bon dia dokter. Ami tambe ke bini mi dilanti Señor tur loke nan mi ta sinti. Mi ta entrega Tur kos den man di Señor. Mi ta entrega mi subrinanan, mi ta entrega mi rumannan. Yes, Lord. Muy especial mi ta entrega Gloria Magdalena tambe bo dilanti, Señor. Ku tur nos dolornan nos ta yega serka bo Tata. Oh, si, Den Señor. nomber di Cristo Jesus. Oh, si, Señor. Oh, awe meinta, Señor, leprosonan ta bin na bo. Enan ku hopi doló. Enan ku a pasa hopi kos den e bida aki, Señor. Hende rechasá, hende, Señor, den pobresa, den miseria. Hende den soledat ki bisa bo obviamente, Señor. Na grita na bos haltu, Señor, yuda mi, tene misericordia di mi. Wak riba mi ku bo wowo, Señor, di gracia i kompashon. Ken bo ta, obviamente, ruman? Bon dia, felismente. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Bon dia, mi ruman. Ruman Alger, mi nomber ta Rodolfo. Oh, sí, Señor, obviamente. Señor. Hermano Rodolfo, que sabe, Señor, tiene misericordia de mí. Mi tame de un lugar, Señor. E tame se mita de un lugar como no quer tame el leproso na recha. Mala suerte tras de mala suerte. Román, bom dia, felizmente. Bom dia, irmã Daniel. M'a luida di entregá mi subrina Geralda Roosjes ku yunan tambe, Shirley tambe. Ami nòmber ta Didius Cornelia. Oh, sí, Señor, obviamente. Ken mas? Rápidamente, mi tin dis un cinco minutos, sabe? Mi sali pa mi na caminda cabo pa obviamente. E número 3 bia 80200 henan ku quizás 869 3 bia 801 no duda pa llama obviamente 3 bia por awe un dia ba tur kos pa bo sali bin. Un bia visita pa falta di fe, bisa Señor, mi no ta bai. Ta ora nan a bai na caminda nan a bira bon. Oyente, bon dia. Bon dia, mi ta den peliger, hopi fastioso. Mi ta pidi Señor yuda mi. Oh, sí, Señor. Ok, Señor atende nuevamente, ruman Vilma. Señor tene misericordia di ruman aki tambe nuevamente. Ba mire, oh Dios. Ken mas? Ruman, bon dia, felizmente. Bon dia. Aló, bon dia, Sí, bon ruman. dia, mi ruman. Dios bendiciona bo. Ami ta ker pidi Dios pe sigui tene misericordia Oh, di mi. sí, Señor. Pa Conta te bo ora nombre, ke mi ruman. cambia hasi mi completo. Oh, sí, Señor, Den obviamente. nomber di Cristo. Obviamente, Señor, su orea ta inclina. Obviamente. E cantica aki ta canta na Zulu, e ta touch na profundo. E ta bisa, ora mi ta cansa y carga mi no por mas. When I'm weary, mi ta cansa, Señor, mi no por mas. Y bo ta exclamando, Dios, di con ami, pakiko ami? Oh, awe ke bisabo, awe ke bisabo, ma yega. Awe ta nabo un palabra, y si bo actua riba su palabra awe, lo bo mira e gloria di Dios. Awe di bo bai mustra bo mes sacerdote. Bai n'e siman aki di oracion. Bai n'e siman aki di poder, pasobra bo nomber ta riba. Ta p'esei mi a bin Samaria. Ta p'esei bo ta tende, pasobra mi tin bo riba e lista pa mi sana, pa mi restaurá, pa mi bendicioná, Pa mi duna bo bek loke bo a horta fo'i bo. Pero rospondé bisa, Señor, presente. Sali bo bin awe n'e saserdote. Ruman, bon dia, felis meinta. Aló, bon dia. Daisy. Aló, bon dia. Daisy. Oh, Daisy, awe meinta, Señor a skucha bo awe meinta, Señor, awe meinta. Hende ki bisa bo, Señor, tene misericordia di mi, Señor. Ken mas? Mi ta tuma dis algun nomber, hendenan ku no por yega. Si bo por yega, no laga nada stroba. Hombernan aki di nada di stroba nos na kaminda. Ora nan a rospondé pa fe, nan a wòrdu saná. Ruman, bon dia. Aysel, bon dia. Dios bendiciona Bon dia, bo. mi ruman. Ami ke pone nomber di esnan tur e pashentnan na Bethesda. Amen. Tambe di Reka, ku tambe no por bini. E ta pidi Señor sanashon. Mi ta pidi tambe pa Shagnella. E ta puntra Señor kon, kon mi ta hasi yega. Ke mi pone tur hendenan ku ta puntra Señor kon, mi ta pidi Señor habri kaminda Oh, pa sí, nan yega. So e ta Señor. bisa Señor kon mi ta hasi yega, kon. Ku nan ta sinti ku nan no por yega. Anto tambe tur na prizòn, Oh, tur na Señor. Oh, bon futuro. Un Amen. Ku bendishon pa Dios, ke Edson. grasia di Danki. Dios awe mainta. Ku e Dios di gran misericordia awe meide di komishon. O Dios awe meinta. You are moving in this place right now. Oh, tin un spiritu di sanashon reinando den lugar aki, le reina henter e siman aki sigur tur ora. Tin un spiritu awe di salbashon den lugar aki. Awe bo marka final di bo sufrimentu. I e kontesta na e pregunta ei, e kontesta na e pregunta lo te awe mainta. Lo bai konta pakiko ami, hendenan pasando ku tin manera difisil. Oh Dios, awe mainta. Ken mas? Mi ta manda e ultimo nombernan pa nos pasa p'e sal, pasobra nos a kuminsá dies ora en punto ku e alabansa. Bo mester ta yegando kaba. Un bia mas kai e kolonel kai wen ku kore for di Marinika, kousi wèg pa Marinika kazèrna sufisant. Einan nos ta. Mi ta tuma e ultimo nombernan awe meinta rapidamente bisa Señor ta mi. Kòrda riba mi, Señor. Tene miserikòrdia di mi, o Dios. Ruman, bon dia. Bon dia, Dios bendiciona mi ruman. Mi ta pone e nomber di mi nieto Jordian. Jordian. O Señor, kòrda riba dje tambe awe meinta. Ken mas? Rapidamente mi tin dis, un, dos, sinku nomber ku rapidamente mi dis bisa bo nomber awe meinta. Señor sa, pasobra el a mira bo. P'esei si dis konfirmá bo presensia, Señor, tambe. Pero realmente particular mesa cu no por yega. No laga, no reemplaza e yamada aki pa bo falta di fe. Paso fe ta nifica haci loke su bisa bo. Ora nan a bay mustra su mes y Dios ta fiel, l'e cumpli su promesa fiel. Bay mustra bo mes, bin mustra bo mes awe. Na caminda caba lo bo cuminsa ricibi sanacion. I aki den e ultimo herida lo ta curá den e nomber di Jesus den e sala aki. Ma esnan cu no por yega obviamente, mi tuma e ultimo dos, tres nombernan rapidamente awor aki, tres bia ocho, sero dos, sero sero, pa mi cera e parti aki, pasa pa e sala, i cu ora invitacion ta pa awe meinta. Ruman, bon dia, feliz meinta. Con ta e nomber? Odette. O Señor, Odette ke bisa bo awe meinta. Yuda mi, Señor. O hende ta comprende, Dios bendiciona bo awe meinta. Tumando e ultimo dos nombernan awe meinta. Dios bendiciona bo inmensamente cu su gracia ta riba bo awe meinta den e nomber di Jesus. Mi ta tuma e ultimo nomber awe meinta pa nos pasa p'e sala awe meinta. Ruman, bon dia. Bon dia. Oh, si, sigur. Dios bendiciona bo si. Dis bo nomber, bo nomber ta riba su lista, obviamente. Mi tin un lista, mi falta dis tres nomber so. Mi no por tuma mas, obviamente. Kesa ta indicacion di Señor tambe pa bo bini ora ei. I ta bai ta un ser ke mi mester ta sigui otro. Ta bisa importante pa bo hasi plan bo ta tur e anochinan i e dianan. Ruman, bon dia, felismente. Alo, bon dia. Bon dia, mi keda Pa hasi un orashon pa mi pasobra mi no por yega, anto mi nòmber ta Gisette. Kon ta e nòmber? Gisette. Gisette? Si, mi tin mayor resultado djaluna. Oh, e meisje ki bisa bo. M'a komprondé bo den meinta. Ser di misericordia rumaki bo meinta. E no por yega, Señor. Abo tin di obra kaminda e ta e ora ei. Mi ta tumando e ultimo ora. Ruman, bon dia. Bon dia, mi ruman. Mi ta pidi orashon pa Clara Luz. Kon ta e nomber? Clara Luz. Oh, si, Señor. Mi a tuma e ultimo yamada awe meinta y pa mi pasa p'e sala awe meinta. Oh, Dios, e ultimo yamada awe meinta live. Ruman, bon dia, feliz meinta. Bon dia. Bon dia. Pregunta pa Baime. Ablief? Ta mi keda den e tombola. Konta bo nomber. Tur kita tur skuridat for di mi kaminda i mi familia. Mi nomber ta Edlin Jose. Oe meinta Señor a skucha bo ruman. Awe meinta si bo ke mira e gloria di Dios, hasi loke su manda awe meinta di bai mustra bo mes. Bin mustra bo mes awe meinta. Bin mustra bo mes i kosnan grandi lo pasa den e nomber di Jesus. O Señor, awe meinta bo presencia ta kinan, o Dios. O Lord, o Lord, awe meinta mi ta sigur ku ken ku rospondé, ku a identifiká ku e hòmbernan aki di Samaria huntu ku esei ku mala suerte. Pero awe ke bisa bo stop di yora. Oh, bo ta comprende awe e pakiko. Oh, danki Señor, bo presencia, Señor. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. Yes, Lord. The power of God is about to. Yes, Lord. Are you ready? The power of God is Are you ready for a move of God today? Vem, irmão, nos a pasa p'e sala awe medio mi tur kos ta kuminsá. Sigui mi numero de mente si 869 2150 869 2150. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God alone. Ancient of days, reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing rain. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say there is not Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days.